Quiero, por favor, Ik wil alsjeblieft que ustedes busquen en sus Biblias dat je je Bijbel opent. Isaías capítulo 26, Jesaja hoofdstuk 26, versículo 3. vers 3. No voy a durar mucho tiempo, no Ik más zal de niet- 2 horas. Ik zal niet heel lang duren, alleen 2 uurtjes. No se asusten. Wees niet bang. 26 del libro de Isaías, 26 versículo 3, Jesaja, vers 3. dice, tú guardarás en completa paz a aquel cuyo pensamiento en ti persevera, porque en ti ha confiado. Porque en ti ha confiado. Omdat hij in u heeft geloofd. ¿Cuántos han confiado en el Señor? Hoeveel hebben in de Heer geloofd en vertrouwd? Óigame, el libro de Isaías es considerado Het boek van Jesaja una Biblia en miniatura. wordt als een kleine Bijbel gezien. Es uno de los libros más extensos del Antiguo Testamento. Het is een van de intensste boeken. Para la época en que fue escrito, In de tijd toen het geschreven was, Israel estaba entre dos grandes potencias de su época, was Israël in 2 grote tijden. Babilonia Babylonië y Egipto. en Egypte. Era un país pequeño, débil, Het was een klein land. que se debatía entre ser el tapón de las dos grandes potencias de su tiempo. Die de kleinste was van die 2 grote. Durante aproximadamente unos 50 años, En gedurende 50 jaar Isaías profetizó had Jesaja y geprofeteerd habló al pueblo de Israel. en sprak tot het volk van Israël. Para ese tiempo hubo unos 4 reyes Voor die tijd waren er 4 koningen a los cuales Isaías estuvo hablando durante toda esa tegen época. wie Jesaja sprak in die tijd. Pero era una constante dentro del pueblo de Israel Maar het was constant que dependiendo del rey que tuviesen, dat ze afhankelijk waren van de koning ellos die ze seguían hadden. buenos o malos caminos. Zij goede en slechte wegen opgingen. Lo cierto es que la mayoría de los reyes de Israel, Wat werkelijk is dat de meeste o koningen todos los van reyes de Israël, Israel, del of reino laten del we norte, zeggen, allemaal fueron reyes malos. het slechte koningen waren. Solamente los reyes de Judá, Alleen de koningen van Juda algunos se alternaban. waren sommige Eran buenos un tiempo, unos, soms goed y otros luego eran en muy daarna waren malos. ze heel slecht. Es de notar también que hubo épocas de mucha prosperidad en Er waren Israel. ook tijden van voorspoedigheid. Pero este pasaje en sí Maar dit es un cántico de confianza en la protección de Stukje Dios uit de para Bijbel. nuestras vidas. is dat ze vertrouwen hadden in God. Los pueblos, De las volken, naciones, de naties, los individuos, de individuele mensen, siempre pasamos por altibajos en la vida. gaan we door hoge, goede en slechte tijden. Hay momentos en que estamos en nuestras Er alturas. zijn momenten dat we goed Nos zijn. sentimos muy bien. We voelen ons heel goed. Creemos que nos vamos a comer el mundo. We geloven dat we de wereld aan kunnen. Pero hay días, Maar er zijn dagen, quizás meses, misschien wel y maanden probablemente para algunos hasta años, en misschien voor sommigen zelfs jaren, donde la vida parece ser oscura, waarin het leven heel donker lijkt parece ser llena solamente de en problemas vol met problemen zit y de dificultades. en moeilijkheden. Yo le he puesto por nombre a este tema, Ik heb het als titel gegeven, nuestros pensamientos onze gedachten determinan nuestros comportamientos. beslissen onze daden. Nuestros pensamientos Onze gedachten determinan beslissen nuestro comportamiento. onze manier van gedragen. Lo que hablaba el pastor que anteriormente Waar de voorganger het over had, estaba acá, die hier was, me da una base geeft mij een basis, para que nosotros podamos entender, zodat wij kunnen begrijpen que dependiendo de la actitud que nosotros tengamos en nuestra forma de dat pensar, onafhankelijk van de manier die we hebben van denken, podemos alcanzar victorias wij overwinningen kunnen o podemos bereiken alcanzar derrotas. of tegenslagen. Todo tiene que ver, Alles heeft te maken, número uno, con nuestra manera de pensar. nummer 1, met onze manier van denken. Este pasaje nos da primero una promesa. Dit geeft ons een belofte. Él guardará en completa paz Hij zal ons beschermen a aquel cuyo pensamiento en behouden degene die en él persevera welke gedachte in hem doorzet. porque en él ha confiado. Want in hem heeft hij vertrouwd. Es una promesa, Het is een belofte. pero es una promesa condicionada Maar het is een belofte met de a voorwaarden acciones
met acties. Y dos acciones hablan ahí muy claramente. En 2 acties spreken heel Una tiene duidelijk. que ver mucho con los pensamientos. Eén heeft te maken met de Tú gedachten. guardarás en completa paz aquel cuyo pensamiento. U zult in vrede bewaren Podría degene decir que es lo central de welke ese pasaje. gedachtes. En het is het Pero, ¿qué es centraal el punt. pensamiento? En wat zijn de gedachtes? Es un fenómeno psicológico, Het is een psychologisch fenomeen racional, die rationeel is, objetivo objectief y externo, en eeuwig. derivado del pensar. Die van gedachten, van Cuando denken hablamos de bestaat. pensamiento, también hablamos de carácter firme. Als we denken aan denken, dan spreken we ook over karakter. Die Pensar- standvastig is. Pensar es formarse ideas en la Denken mente. is ideeën creëren in je gedachtes. El pensamiento Je gedachte es un medio de planificar la acción is een middel om de actie te plannen. y de superar los obstáculos En de obstakels entre lo que hay y lo que se proyecta. in wat er is en wat je projecteert. Yo le podría preguntar en esta tarde, En ik kan vanmiddag vragen, ¿qué proyecta usted para esta semana? wat projecteer jij voor deze week? ¿Qué proyecta usted para este mes? Wat projecteer jij voor deze ¿Qué maand? proyecta usted para el término de este año? En voor dit jaar? Y aún podría preguntarle, En zelfs kan ik vragen, ¿qué está proyectando usted para el wat 2016? projecteer jij jezelf voor 2016? Dependiendo de sus proyecciones y de sus pensamientos Afhankelijk van je gedachten en wat y je de in lo que usted gedachten crea hebt que puede alcanzar, en wat je gelooft dat je kunt bereiken, así usted lo va a lograr. zo kun je het ook bereiken. La estructura del pensamiento Structuur van de gedachten o los patrones de conocimiento of de patronen van de kennis es el andamiaje is de andamiaje, mental de mentaliteit sobre el cual se conceptualiza la experiencia o la realidad. in welke de ervaring en de realiteit zit. Quiere decir que cada uno de nosotros tiene una estructura mental, Dat wil zeggen dat we allemaal een mentale structuur hebben. una forma de pensar. Een manier van denken. Y esa forma de pensar tiene que ver mucho con nuestra manera en que nos criaron, En de manier van denken heeft te maken met de manier waarop we opgevoed zijn. nos educaron. Ze hebben ons opgevoed. Un famoso psicólogo Een beroemde psycholoog, conductista conductief, hablaba de que el ser humano puede ser condicionado. had het over dat een persoon condities kan Pavlov brengen. hablaba Hij sprak de un famoso experimento que se hizo con un perro, over een experiment die gedaan werd met que een se le hond. colocaba un alimento Dat je legde y zijn le fueron eten condicionando en op die conditionele manier de tal manera werd het op een... que cada vez que el alimento no estaba, Dat telkens als dat het eten er niet was voor de hond, el animal simplemente salivaba. hij alleen smaakte. Ahora, nosotros los seres humanos somos condicionados En wij zijn geconditioneerd por el medio ambiente donde nos formamos, door de omgeving waarin wij opgevoed por el worden. medio ambiente donde nos creamos. Waarin we gevormd worden. Óigame, para la mayoría Voor de meesten que pueden venir a esta nación, die naar deze natie kunnen komen, que somos latinos, dat we Latijns zijn, cuando llegamos acá, op het moment dat we hier vemos esta aankomen, nación muy alta, zien wij deze natie als iets muy groots. arriba. Heel groot. Primero por su nivel educativo, Ten eerste door de hablar onderwijs die 5 hier o is. 6 idiomas. 5 of 6 talen spreken. En Latinoamérica es muy In difícil. Latijns-Amerika is dit heel moeilijk. Déjeme decirle que hablamos mal el castellano. En we spreken slecht Spaans. Máxime hablar 5 o 6 idiomas más. En het is heel goed om 5 talen meer te Entonces se spreken. convierte en un reto, Maar dit wordt dan een uitdaging voor en un ons. reto enorme. Een enorme uitdaging. Pero depende de tus Maar pensamientos. het hangt af van jouw gedachten. Depende de lo que tú crees que Dios puede hacer Van wat je contigo. gelooft wat goed kan doen met jou. Depende de lo que tú has creído que Het Dios hangt af puede hacer en nuestras vidas. Van wat je gelooft dat wat goed Al kan que doen in jouw cree, leven. todo le es Want posible. voor degene die gelooft Y si is usted alles cree que puede, mogelijk. puede. En als jij gelooft dat je kan, Pero dan si kun usted je está het ook. condicionado en su mente Maar als je jezelf voorwaarden para geeft no alcanzar cosas, om geen dingen te bereiken, simple y llanamente no las va a alcanzar. dan zul je het ook niet bereiken. Ahora, el pensamiento es lo que cada día un individuo posee De gedachte is wat één ieder heeft. y lo va desarrollando de acuerdo a lo que va En aprendiendo. die zal het ontwikkelen conform wat hij leert. Tengo un condicionamiento en el pasado, Ik heb iets in het verleden,
Pero en el presente yo puedo romper con mis Maar in het estructuras heden mentales. kan ik breken met de Yo structuur. puedo romper con mi pasado. Kan ik breken met mijn Yo puedo verleden. entender que Dios puede hacer cosas En kan ik nuevas. begrijpen dat God nieuwe Y cuando dingen Dios kan hace doen. cosas En nuevas, als God nieuwe dingen maakt, comienzo a caminar en una nueva dan manera de begin hacer ik las te cosas. wandelen in een nieuwe manier van de dingen doen. Cuando un individuo deja de aprender, Wanneer stopt iemand met leren? cuando deja de leer Op het moment dat hij stopt met lezen y cuando deja de estudiar. en te studeren. Aquel cuyo pensamiento en él In welke gedachte in hem persevera. doorzet. Anteriormente se creía que nosotros estamos limitados por werd la parte gedacht genética. Dat wij genetisch gezien begrensd zijn. Se decía, él es así, Hij is zo, su abuelo fue así, zijn opa was zo, su bisabuelo también, zijn overgrootopa was su zo, padre también. zijn vader was ook Por zo. lo tanto, él va a Dus seguir ese daarom mismo camino. zal hij dezelfde weg opgaan. Sobre todo nosotros en Latinoamérica que tenemos una Vooral serie in Latijns-Amerika de dichos dat we gezegden kennen, que uitdrukkingen, condicionan nuestra manera de die pensar. onze manier van denken Por ejemplo, bepalen. un dicho nuestro en Een Latinoamérica: gezegde in Latijns-Amerika, los ricos están completos. de rijken zijn compleet. ¿Qué quiere decir ese tipo de pensamiento que los ricos están completos? Wat betekent dit? ¿Que para qué me voy a esforzar yo? Waarom zal ik ¿Para qué voy a werken? luchar yo? Waarom zal ik hard werken? ¿Para qué voy a trabajar tanto? Waarom zal ik zo hard werken Si ya los ricos están completos, als de rijken al yo compleet nunca zijn? me voy a hacer rico. Ik zal nooit rijk worden. Entonces, ¿para qué esforzarme tanto? Dus waarom zal ik zo hard werken? Hago las cosas a medias, Ik doe de dingen maar half. sin importar mucho, Zonder uit te maken of porque het goed nunca voy a is. lograr Want ik zal nooit bereiken llegar a ser rico om een rijke te worden. o tener prosperidad de tipo material. Of voorspoedig worden. Pero déjeme decirle Maar laat me je zeggen que los ricos no están completos. dat de rijken niet Que compleet falta zijn. usted, que falto yo, jij que en podemos ik creer, nog que daar podemos moeten komen, confiar dat en we que moeten Dios puede hacer geloven mejores en cosas vertrouwen con cada uno dat de God nosotros. betere dingen kan doen met ons. Cuando yo comienzo a cambiar Als ik begin te veranderen, mi lenguaje, mijn manier van praten, mi manera de ver la vida, mijn manier van het kijken naar de mi manera wereld, de enfrentar las mijn manier circunstancias, van onderhandelen, comienzo a cambiar dan begin ik te mi veranderen. entorno, Mijn mis omgeving, situaciones. mijn situaties, Yo no puedo comenzar a quejarme ik kan dan niet klagen por las cosas que vivo en la vida. voor de dingen die ik leef elke dag. Entienda que los problemas y las situaciones Begrijp dat de problemen en situaties son el proceso de Dios het proces van God zijn para llevarte a mejores lugares. om jou naar betere plekken te brengen. Dios primero necesita trabajar con God nosotros, heeft het nodig om eerst met Con ons te nuestra werken. mentalidad, Met onze mentaliteit. con nuestra manera de ser, Met onze manier van para zijn. poderme llevar a las Om alturas. mij naar het hoge te kunnen brengen. Primero tiene que trabajar con nosotros. Eerst moet en los hij términos werken más met bajos. ons. Eso quiere decir que el único En responsable dit wil zeggen dat de enige del éxito o el verantwoordelijke fracaso van het succes, en la vida van het leven, no dependen de las circunstancias. hangt niet af van de omstandigheden. Yo soy dueño de mis ideas. Ik ben eigenaar van mijn Soy dueño de mi ideeën. pensamiento. Ik ben de eigenaar van mijn Soy dueño de lo que gedachten. quiero hacer. Eigenaar van wat ik wil Y soy doen. dueño de lo que pienso y En de lo que eigenaar hago. van wat ik denk en El doe. único responsable Enige soy yo. verantwoordelijke ben ik. Si no alcanzo victoria Als ik y si overwinning tengo niet derrota bereik, en mi vida, en la als ik culpa faal, no es de los que me Dan is het rodean, niet de schuld la van culpa es degene om me mía. heen. Het is mijn schuld. Y tengo que aprender En ik moet leren a mirar om te kijken, no lo que me rodea, niet in wat om je heen is, sino lo que yo llevo dentro de mí. maar wat ik binnenin me heb. La estructura de pensamiento se refleja en el lenguaje. De structuur van gedachten zie je in de manier van praten. Yo no sé cuántas veces a usted le ha sucedido que se sienta a hablar con alguien Ik weet niet hoe vaak je overkomen is dat je met iemand gaat praten y usted sale de allí en je gaat daar weg, enfermo, bijna ziek. porque comienza esta persona a hablarle de los Want problemas dit persoon begint te praten over y no de problemen las soluciones. en niet over de oplossingen. Óigame, si yo me sentara a hablar con usted de los problemas de Als ik met Venezuela, jou ging llora zitten usted, lloro om te yo, praten over hago de llorar a problemen van toda la Venezuela, congregación dan zullen we y met z'n cada allen uno de gaan aquí huilen. soltaríamos lágrimas toda la tarde. En dan zullen we alleen maar huilen. Porque hay miles de problemas Want er zijn y duizenden miles de problemen circunstancias en duizenden Pero yo omstandigheden. creo Maar ik geloof que Dios puede cambiar las dat God de circunstancias omstandigheden cuando kan yo veranderen. cambio mi manera de Als pensar, ik mijn manier van mi denken manera de verander, actuar mijn manier van y mi handelen manera de hablar. en mijn manier van Cuando praten. yo comienzo a hablar
als ik begin de te una manera praten positiva, op een positieve manier, pensamientos dan de gedachten determinan sentimientos zullen y emoties ontwikkelen. sentimientos me llevan a expresar En lenguaje. emoties laten Pero mijn expresar taalgebruik lenguaje bepalen. Determina entonces un En dat comportamiento. zal dan een houding creëren. Usted sabe qué es lo único que el diablo conoce de Weet je wat nosotros. het enige is wat de duivel kent No van nuestros ons? pensamientos, Niet onze gedachten, sino cómo reaccionamos maar hoe wij ante las circunstancias de la vida. reageren Hay gente que usted lo tegen de pellizca situaties van de... y ya usted leven. sabe cómo va a reaccionar. Als je iemand knijpt, dan weet je Pero hoe diegene cuando gaat hemos reageren. entendido Maar als we lo begrepen que yo hebben soy en Cristo dat wat Jesús, ik ben in Jezus Christus, Él no haya que hacer con nosotros, hij niet weet wat hij met ons porque ya no aandoet. reacciono como reaccionaba en Want el ik reageer pasado. niet meer zoals ik in het Ahora verleden reacciono deed. de una manera Nu diferente. reageer ik op een Usted andere me puede manier. pellizcar, En je kan pero me usted no knijpen, sabe cómo voy a Maar je reaccionar. weet niet hoe ik zal reageren. Porque ahora estoy en Cristo Maar nu Jesús. ben ik in Jezus Christus. Y eso es lo único que el diablo conoce de En dat is nosotros. het enige wat de duivel van ons Nuestro kent. pasado, Ons verleden, nuestra manera de ser anteriormente, onze manier van zijn. y of siempre vroeger. viene para recordarnos En hij komt altijd om lo ons te que nosotros herinneren. éramos. Wat wij Pero vroeger eso era waren. lo que yo era. Maar dat is wat ik Ahora vroeger soy was. nueva criatura en Nu Cristo ben Jesús. ik een nieuwe Ahora creatie. soy un hijo del Rey de Nu Reyes. ben ik een Ahora kind. tengo una nueva manera de heb ik een pensar. nieuwe Tengo una manier van nueva denken. manera de actuar. Een nieuwe Soy manier van- diferente. No Ik ben soy el mismo de anders. antes. Ik ben niet hetzelfde als vroeger. Y la estructura de En pensamiento de structuur van je gedachten viene dada muchas veces por la percepción. komt door je perspectief, door wat je waarneemt. La manera en que nosotros percibimos De manier waarop je waarneemt lo que está a nuestro alrededor wat in onze omgeving is, va formando en nosotros una estructura de vormt in pensamiento. ons een structuur van gedachten. Óigame, padres, Luister goed, ouders. tenemos una responsabilidad enorme. We hebben een grote Con nuestros verantwoordelijkheid hijos. met onze kinderen. Probablemente a usted y a mí nos crearon de una manera y de una forma. Misschien ben jij op een A lo verschillende mejor a manier algunos de los que opgevoed. estamos acá Misschien sommigen van le dijeron, ons tú no sirves para nada. werd er gezegd, je dient voor niks. No vas a alcanzar nada en la Je vida. zult niks bereiken in het leven. Eres medio tonto. Je bent een beetje stom. No aprendes Je rápidamente. leert niet snel. Y usted creció con esa estructura de En je groeide pensamiento. op met die structuur Usted van creyó que no gedachten. podía lograr nada en la vida. Je dacht werkelijk Pero dat cuando je niets llega kon el Señor, bereiken. Maar als je tot de recibe Heer una komt, palabra y ontvangt esa een palabra woord, en het le hace woord impulsarse para entender que sí puede. laat jou begrijpen dat je wel kan. Tenemos la responsabilidad We hebben de verantwoordelijkheid de criar a nuestros hijos diciéndoles, om onze kinderen te opvoeden terwijl Sí we puedes, zeggen, hijo. je kunt het wel. sí puedes, hijo. Je kunt het wel. No importa la cultura donde Het estés. maakt niet uit de cultuur No waarin jij je importa lo que bevindt. te rodee. Het maakt niet uit waar, Si waar tú je crees je que bevindt. puedes, Als puedes. jij gelooft dat je kan, Si dan tú kun je crees dat. que lo vas a alcanzar, lo vas a Als je alcanzar. gelooft dat je het zult bereiken, No zul je het ook limite a sus bereiken. hijos. Begrens je kinderen No niet. limite a las personas. Begrens de personen Porque om je las heen personas pueden niet. cambiar. Want de personen kunnen Las veranderen. personas pueden ir más De allá. personen kunnen Los vooruit seres gaan. humanos, De mensheid Dios puede transformarlos kan God transformeren de tal manera op zo'n manier que usted cuando lo ve dice, dat op het moment dat je ze ziet, je denkt, ese es el pastor López. is dat de voorganger? Pero es que yo lo conocí en el mundo y él era Maar ik diferente. heb hem in de wereld gekend en hij was heel anders. Ahora es otro. Hij is nu een andere. Y realmente, físicamente podremos En fysiek gezien ser iguales, kunnen we hetzelfde blijven, pero mentalmente somos otros. maar mentaal gezien zijn we iemand anders. Y cuando somos otros, En als we anders zijn, actuamos de acuerdo a lo que somos. dan reageren we ook anders. Ahora, nuestro entorno se modifica Onze omgeving wordt bepaald con las experiencias de la vida. door de ervaringen van het leven. Por allí se dice que algunos aprendemos Er wordt gezegd dat sommigen leren a punta de palo, golpe, door middel van peñonazos, slagen, piedra, dreunen, botellazo. schoppen. Algunos dicen por allí Sommigen zeggen que somos tercos dat we niet luisteren. y que Dios Eigenwijs. necesita entonces comenzar a trabajar Dat God moet beginnen te werken con nuestra terquedad met onze wijsheid, para que entonces después le digamos al Señor, zodat we tegen de Heer kunnen zeggen, sí, Señor. ja Heer. Cuando Dios me llamó al ministerio, Toen God mij riep naar de bediening, provengo de una familia ik kom uit een familie donde me enseñaron desde muy pequeño a trabajar. waarin vanaf kleins
mij geleerd is om te werken. Las 4 de la mañana, 4 uur 's morgens. mi abuelo me levantaba, Mijn opa maakte mij teniendo wakker. yo 4 años de edad, Terwijl ik 4 jaar oud was. para ir a lo que era la finca de él, Om naar zijn boerderij te gaan. a ordeñar vacas. Om koeien 4 de la mañana, 4 con uur 4 años de morgens. edad, En 4 Era jaar apenas un oud. niño. Ik was een klein kindje. Y así me formaron en la vida. En zo werd ik gevormd in het leven. Cuando acepto al Señor, Als ik de Heer accepteer, trabajaba en una empresa werkte ik in een bedrijf. que se llamaba Montecristo Die heette Monte Cristo. y trabajaba con judíos. En ik werkte met Joodse mensen. Y como estaba acostumbrado a ganar dinero, En omdat ik gewend was om geld te verdienen, cuando me dieron la primera ofrenda en la iglesia, toen ze de eerste offer gaven in de gemeente, porque fui a predicar un lugar y me dieron una ofrenda, omdat ik ging preken en toen kreeg ik een offer, me ofendí. werd ik beledigd. Porque yo decía, ¿qué es esto? Want ik dacht, wat is dit? En mi mente no podía entender In mijn gedachten kon ik het niet cómo me begrijpen. iban a dar una ofrenda. Waarom zouden ze mij een offer geven? Alguien que estaba allí me dijo, recibe la bendición porque Iemand le die vas a daar was. obstruir la bendición al otro. Zij ontvang de zegen. Está bien. Oké. Yo todavía no era pastor ni era predicador, simplemente Ik me was invitaron nog a un geen lugar y preker, ook fui geen y lo hice. voorganger, maar ik moest preken ergens en ik Pero ging. Dios comenzó un trato conmigo, En God begon in mij te werken. que un día llegué yo a un lugar Op een dag kwam ik op een plek y me senté en lo último. en ik ging zitten op de laatste. Y allá Plek. sentado en lo En último, daar terwijl ik aan het einde zat, una dama que estaba predicando ese día een jonge vrouw die aan het preken was, die dag, comenzó a predicar sobre un pasaje del libro de Isaías begon te preken over een stukje uit de que Bijbel decía, van Jesaja. envíame a mí. Stuur mij. stond Y daar. esa dama predicando sobre ese pasaje, En terwijl die vrouw aan het preken was, al over het terminar stuk de Bijbel, predicar el pasaje, toen ze eindigde, me dijo, este mensaje lo he predicado por ti. Yo estaba ya en lo último. dit boodschap Y was me voor dijo, jou. ven acá porque Dios te está llamando a Kom, ti al want ministerio. God roept jou tot de bediening. En Me pareció que el hermano estaba, ik dacht, yo estaba trabajando. ik was aan het werken. En lo particular era un trabajo bueno. Het was een goede werk wat ik had. Total que Dios comienza ese trato conmigo. En God begint met mij te werken. Era estudiante de ingeniería. Ik was een student. Ya estaba en el 4º semestre, casi a mitad de carrera. Ik was bijna de helft van mijn carrière. Y Dios me dice, En God zegt tegen mij, me indica, hij Yo- laat mij zien. yo no oí una voz, Ik hoorde geen simplemente eigen stem. supe en mi corazón Maar ik wist in mijn que hart tenía que dejar la carrera. dat ik moest stoppen met mijn Y carrière. eso sí fue un problema para mí, En dat was een groot probleem porque voor yo mij. estaba arraigado en mi carrera, Want ik gaf alles aan mijn había carrière. sido buen estudiante Ik was een goede student. y ese era lo que yo quería alcanzar en la vida. En dat was wat ik wilde bereiken in het leven. Yo decía, yo voy a hacer un invento para ayudar a la humanidad, Ik zal iets Voy a ontdekken estudiar esta om carrera. de gemeenschap te helpen. porque con ella voy a ayudar a la gente. Ik zal dit studeren omdat ik dan de mensheid kan helpen. Y cuando Dios me habla, En toen God tot mij sprak, yo lloré, ik huilde, pataleé, ik vocht, grité ik schreeuwde y dije, yo no quiero eso. en ik zei, ik wil dit niet. Pero dije, te voy a poner, como dijo alguien por ahí, te voy a poner una señal. Maar ik zal En iets aquella zeggen. época del evangelio nuestro, de nuestros primeros años, En die uno tijd siempre van de hablaba de un evangelie. bendito vellón. Had je het over Yo le dije, Señor, te voy a poner un vellón. Si tú quieres een que billon. yo vaya al ministerio, yo voy a pasar una carta de renuncia Als je porque wil yo sé que no me la Dat van a ik voorganger aceptar. word, dan zal ik ontslag nemen. Había sido el mejor vendedor Ik was de beste verkoper. mes de noviembre, In november mes de diciembre había En quedado en el diciembre segundo lugar, was ik als tweede. pero durante todos los meses había sido el mejor vendedor que maar había en el gedurende lugar. alle maanden was ik de beste verkoper geweest. Entrego mi carta, Ik geef mijn seguro que no me la van a aceptar, en creo ik dacht yo. dat ze niet zouden accepteren. Y al otro día me llaman En de volgende dag werd ik gebeld, para que firme la renuncia. zodat ik kon gaan tekenen. Hermano, yo me puse bravísimo. En ik werd heel Y boos. yo le decía, Señor, ese fuiste tú. En ik zei, heren, dat was u. Pero está bien, Maar het is goed. voy a obedecer. Ik zal gehoorzamen. Y me fui En ik ging al Instituto Bíblico, naar de bijbelschool, al seminario. naar een evenement. Y 3 años después, cuando salgo del seminario, En 3 jaar later le digo, Señor, ¿qué hago ahora? zei ik, heren, wat moet ik nu doen? ¿Para dónde voy? Waar moet ik heen? Si
dejé el trabajo, Ik liet mijn werk. dejé los estudios. Ik liet mijn carrière. ¿Ahora a dónde voy? Waar moet ik nu heen? Pasaron 6 meses 6 maanden gingen voorbij. y nuevamente, En opnieuw, estando orando en mi cuarto, terwijl ik aan het bidden was op mijn vi como kamer, un rayo que caía, zag ik een licht que me iluminó. dat mij No oí ilumineerde. voz. Ik hoorde No geen soy de los stem. que oye, por lo menos yo, a mí no me ocurre. Hay muchos que les es más fácil, a mí no me ocurre Voor así de esa sommigen is het manera. makkelijker, Entendí maar ik begreep que Dios me estaba llamando a una zona de la ciudad donde estaba. dat God mij riep naar een bepaalde regio van de Nuevamente stad. fui ante mis autoridades, Ik ging el pastor, naar mijn voorganger, la confraternidad de pastores naar de andere y la organización donde había estudiado en el instituto. en de organisatie waarin de bijbelschool waarin ik geleerd Todos had. me dijeron, En ze zeiden, si eso es lo que Dios te dijo, als dat is wat God zei, puedes ir dan tranquilamente. kan je gaan. Y fui, En ik ging y los peores 3 años de mi vida en de slechtste 3 jaren van mijn leven los pasé al frente de esa heb congregación ik daar meegemaakt donde in die estuve 12 gemeente, años como pastor. waarin ik 12 jaar Los als primeros voorganger 3 diende. años, De eerste 3 jaar, lo que hice fue llevar piedra, wat ik deed was Palo, stenen dragen, situaciones, moeilijke situaties, circunstancias. omstandigheden. No había terminado mi carrera. Ik was nog niet 6 años sin que Mijn mi mamá carrière quisiera ir a mi beëindigd. casa. Todo era alles dificultades. waren moeilijkheden. Todo era difícil. Alles was moeilijk. Entraba en ayunos. Ik ging vasten. Entraba en oración Ik ging para que bidden. el Señor tratara con aquellos. Zodat de Heer kon Pero el werken problema met no hen. era aquellos. Maar het probleem El waren problema zij era niet. yo. Het probleem was Dios ik. tenía que tratar conmigo Ik moest met para mezelf poder werken. cambiar mi manera de Om mijn pensar. manier van denken Era te muy veranderen. rígido. Era Ik was como heel decimos streng. en Venezuela, cuadrado. Ik was Se streng. hacía lo que yo decía Er werd gedaan wat ik wilde. y tuve que pasar por todo En ik moest dit allemaal esas situaciones. doormaken. Llegó alguien Er kwam iemand, estando pastoreando en ese terwijl ik voorganger momento. was. Se me paró al frente, Hij ging voor mij staan. me rodeó con varias personas Ik werd omringd door y een me paar dijo, personen. pastor, ¿cómo quiere? En hij zei, voorganger, ¿Con una pistola hoe wil je het? Met con een las pistool, manos met je o handen, con lo que usted quiera? of met wat je wilt? Y yo, en mi vida he sido peleador, En in mijn leven Camorrero, ben ik según nooit een Omar. vechter geweest. pero cuando me dijeron eso, Maar toen ze dit zeiden, yo soy de una región en Venezuela ik was van een regio in donde usted Venezuela, no le puede decir eso a un falconiano. wanneer je dit niet kan zeggen tegen Eso es iedereen. como decirle, vamos a pelear. Dat is alsof je zegt, kom we gaan vechten. Yo me quedé, Ik stond in shock. ¿por dónde le doy? Waar zal ik hem geven? La mano así, Mijn hand was zo. no la podía levantar, pero Ik kon het niet opheffen. por una decisión que tenía que tomar. Door een besluit dat ik moest nemen. Y la decisión, En het besluit, aunque era difícil, ook al was die la moeilijk, tenía que tomar. ik moest hem nemen. Pasé al frente de la Ik congregación, ging voor de gemeente tomé staan. la decisión Ik nam het besluit y me fui a llorar. en ik ging huilen. Le decía, Señor, ¿por qué no me dejaste darle? Ik zei, Heer, waarom liet je Las me niet lágrimas gaan? se me salían. Tranen rolden over Porque mijn wangen. para mí había sido una ofensa, Want voor mij was het een belediging. pero Dios estaba tratando era conmigo. Maar God was met mij aan het werken. Luego de esos 3 años, Na die 3 jaar la iglesia comenzó un crecimiento, begon de gemeente een groei. llegó a ser la iglesia más importante del estado. Het werd de meest belangrijkste Teníamos aproximadamente, gemeente para van de aquella regio. época, estoy hablando del año 93, Dat was in 1993. en Venezuela tener una iglesia de 1000 personas Een gemeente hebben van 1000 era una personen iglesia inmensa, poderosísima. was een hele krachtige gemeente. 4 años, como les dije anteriormente, sin agarrar vacaciones, 4 jaar zonder vakantie te hebben genomen. pero era Dios trabajando Maar het was God conmigo. die aan het werken was met mij. Cambió mi manera de pensar, Hij veranderde mijn manier cambió van mi denken. manera de ver las cosas. Mijn manier van naar de dingen Tuve que kijken. pasar por Ik circunstancias. moest omstandigheden Óigame, si doorheen usted gaan. hoy está pasando por Als jij circunstancias, vandaag door no le eche la omstandigheden culpa a heen su gaat, entorno. No Geef le de eche la schuld aan je culpa a su omgeving. esposa. Of No aan le je eche la vrouw. culpa a su familia. de Crea schuld que aan je Dios familie. tiene propósito con usted dat y God está een doel tratando heeft para met jou. levantarlo, para llevarlo En a werkt mejores niveles. om jou tot betere niveaus te brengen. Aló, Hallo, ¿cree usted eso? geloof jij dit?
Dentro de los pensamientos, aparte de la percepción, están las creencias. Binnen de gedachte is niet alleen de waarneming, Es como maar ook el de geloven. mapa grabado del ADN Het is alsof je en el aprendizaje. in het leer Son las cosas que nos guían. alleen de dingen die ons leiden. Es lo que llamamos a veces somos intuitivos, Het is wat we noemen pero eso es un intuïtief zijn. aprendizaje Maar het is iets dat je leert. que en la mayoría de los casos In de meeste gevallen es aprendido. is het geleerd. Y las creencias En je geloven tienen algunas cosas como esta. hebben dingen als deze. El amor es ciego. Liefde is blind. Por eso hay algunos cuantos que ya no ven. Daarom zijn sommigen die niet kunnen zien. Porque el amor no es ciego. Want de liefde is niet blind. Pero tenemos la creencia que el amor es Maar we geloven ciego. dat liefde blind Que yo me is. enamoré simplemente y no puedo hacer nada. Ik ben verliefd geworden en ik kan er niks aan doen. Lo que estamos haciendo es desbordar nuestras pasiones. En wat we aan het doen zijn is onze verleidingen. Eso es simplemente una creencia. En dat is iets dat La je verdad, gelooft. cuando uno conoce lo que Dios dice en su palabra, Wat God zegt in zijn el woord. amor es un mandamiento Liefde is een gebod. y es una acción de la voluntad. Het is een actie. No es una van je acción de wil. los sentimientos. Is niet van je emoties. Es una acción de la voluntad. Is iets dat je zelf wil. Cuando la Biblia dice que tenemos que amar Als de Bijbel zegt dat je aún lief a hebben, nuestros enemigos, zelfs je no es una vijanden, acción del sentimiento, is het niet omdat je es het una voelt, acción de mi voluntad. is het omdat je het wilt. Puede decirle al que tiene a su lado, te amo. Zeg tegen degene naast je, ik hou van jou. A lo mejor está al lado de alguien que no. Misschien zit je naast iemand die je werkelijk niet Y usted lo ve y dice, van houdt. pero la Biblia dice que debemos amar aún hasta los enemigos, ¿no? Maar de Bijbel zegt dat we zelfs onze vijanden moeten liefhebben. Y verdad que eso va contra nuestra estructura mental, En dat gaat tegen con onze nuestra structuur, manera de pensar. onze Pero manier tenemos van que amar al denken. enemigo. Maar we moeten ¿Y onze cómo es vijand eso, amar a un liefhebben. enemigo? En hoe zit dat? Es una acción Het is een actie de la voluntad. uit vrije wil. Y lo segundo que yo consigo allí de En ese het tweede, pasaje, wat ik zie de la acción, van de que tiene actie, que ver con los pensamientos, dat te maken heeft met je es la gedachten, confianza. is vertrouwen. ¿Qué es la confianza? Wat is vertrouwen? Es la seguridad en algo o en alguien. Het is de zekerheid in iets of iemand. Es la esperanza firme Is de hoop que tiene una persona de que algo suceda. dat een persoon heeft zodat iets gebeurt. Cuando yo tengo confianza, Als ik vertrouwen heb, por ejemplo, un producto que yo compro, bijvoorbeeld in een product dat ik koop, es porque yo creo en la calidad del mismo. is omdat ik geloof in de kwaliteit. Creo en el proceso de elaboración. Ik geloof in het proces van het gebed. Creo en los materiales que le dieron a ese producto. Ik geloof in het materiaal. Cuando el pastor, usted lo oyó hablar ayer de ILEC, Toen de voorganger over está Ilek hablando de sprak, algo que él conoce. hij sprak over iets Tiene dat la hij kent. confianza, En hij heeft de tiene vertrouwen la erin. certeza, Hij heeft de tiene la bereid seguridad que cuando de ponga el primer zekerheid bombillo, dat op het moment dat hij no het se licht le va a aanzet, quemar. het niet zal verbranden. Eso quiere decir Dat wil zeggen que predecimos acciones y comportamientos. dat we beslissen onze Eso es gedachten. confianza. Cuando usted Dat is confía en vertrouwen. Dios, Op het moment dat usted jij in sabe God que Dios vertrouwt, tiene una naturaleza dan weet je dat God y op que en een su gegeven naturaleza Dios no en cambia. dat zijn manier van Aunque zijn, hij todas niet las cosas verandert. pueden cambiar a nuestro Ook al kan alrededor. alles in onze Porque omgeving alguien veranderen, dijo que lo más seguro que hay en la vida es el omdat cambio. iemand zei dat Y het todas meest las cosas cambian. zekere is de Pero verandering. Dios en cuanto a su carácter En alles verandert, nunca maar God, cambia. die Si Él verandert ha dicho nooit. que te va a bendecir, te Als va a hij heeft gezegd bendecir. dat hij jou zal Si Él ha zegenen, dicho que va a estar zal hij contigo het todos ook los doen. días Als hij hasta el heeft fin del gezegd mundo, estará dat con hij nosotros voor todos altijd los días zal hasta el fin zijn, del mundo. zal hij Si ook Él ha voor dicho altijd que zal va a andar zijn. contigo, que va a estar Als hij contigo, heeft gezegd Él está con nosotros. dat hij met Él no ons zal zijn, cambia. dan Siempre is esperemos hij de met parte jou. de Dios lo mejor. Want we ontvangen altijd het beste van God. Porque predecimos acciones y comportamientos por la confianza. Want we beslissen onze ¿Cuántos confían en handelingen Dios? door middel van het vertrouwen. ¿Y por qué entonces nos las vivimos quejando En waarom klagen wij de dan? que no tenemos las Dat cosas? we de dingen niet hebben. Porque no confiamos. Omdat we niet vertrouwen. Cuando usted confía, Op het usted moment sabe dat je esperar. vertrouwt, dan kan je wachten. Cuando usted cree, Op usted het moment espera. dat jij gelooft, dan wacht je. Cuando usted cree, usted sabe que Dios Op het actúa de moment una dat je sola gelooft, forma y de dan una weet sola je dat manera. God op één Y como manier Dios handelt. actúa de una sola forma y de una sola En manera, omdat hij op één manier simplemente crea, accione, Moet je espere simpelweg que lo que geloven Dios quiere para usted handelt, viene en de wachten camino. dat het wat Ya God Él voor je dijo heeft que onderweg te va a is. bendecir. Hij
que heeft somos gezegd bendecidos con dat toda wij bendición ons espiritual. zegenen. Quiere decir que usted es un bendecido. Dat Y si betekent- usted es un bendecido, actúe como lo que es Je moet handelen alsof, y alsof je crea gezegend lo bent. que Dios va a hacer con nosotros. En geloven wat Póngase God en pie, met je por zal favor. doen. Sta op alsjeblieft.